Yena uphina uJola. Yajola. Jola. Eke madam ndingapha. Kunini ndikukhangela le yadi yonke ukhona kanti? Ndilapha madam. Akho nto kodwa madam. Hayi uthi wakho nto inoba lityile lilanga kushushu mani. Yo madam uba uyazi bandenziwa kuliqhela. Inoba kusebenzela phezulu kwalixesha elide. Yebethu unaliqhelwa kanjani nilanga Jola? Kushushu kangaka uba wena ukuyena apha endlini ke liphinde bandayo. Yo hayi noko madam intle kakhulu indlu yakho. Ndonqena ungcolisa ngeekampusi zam ngaphakathi apha kwendlini. Ene. Madam. Ungabi ne-stress man Jola. Paul ukhona utrayifini uzayilungisa yonke le nto. Oh hayi ke madam akho ngxaki. Ungangena nje uphendile epholileyo ke uthobilanga kancinci. Yintoni usike waphatsha nophatsha ucaba ushem iyasebenza nyani? Hayi madam kuzimisela nje emsebenzini wami. Akho nto. Hayi ke khawungene ke wathi khawuza pha ngaphakathi ndikuphinde ngithi noko kancinci. Ngeba kunini shame uphandle nam ndiyaliva ngokwelilanga. Hey madam lasingashushu ngoku nami. Hey. Khawusele wethu intoni? Uthona madam. Yintoni nokuhamba la madam? Andiyazi noba isuka ngedrinki noba isuka kuwena. Ndiske ndoyika madam andifuna uxoxa. Uthi abantu abazosibona? Relax. Nahlala phansi utye ukutya kwakho. Ogqiba kwethu apha siyobhafa. Okanye ufuna uthini? Ufuna uqala ubhafe Kunganjani intoba ndigoduke madam ndiphinde ndibuye? Ikhona ibhafa apha endlini uzawuphola nje kakuhle uthathe ulale ngomqolo. Ndingakupha ne-back scrub anyway, I don't mind. Okay. Khawuze ke ndibonise ibhafa.